Wall fan keneka install kuribo, keneka fitting kuribo, janibo kole, ete janibo paribo. Moi dekhai dibo keneka fitting kuribo wall fan to. Apni khan bi ghor te fitting kuribo paribo. First te itu lagabo. Itu lagai kine, itu wala lagabo. Itu wala lagabo first. Itu lagai kine, itu lagabo lagibo. Itu lagai complete hoile, itu lagabo. Itu hoi jaise. Itu to eneka tight kurile nahobo de, itu ulta ase. Itu ulta kuribo lagibo. Ulta pura tight kuribo lage itu. Eneka ulta pura kuribo lage. Itu laga piche te, itu lagabo. Itu piche te itu lagabo. Hoi jaise complete. Itu sabi, bell to keneka lagabo lage sabi. Bell to first lagabo lagibo. Bell to fitting kuribo. To thik milai na lagabo lagibo to, second keneka milai ase. Corner te na bhal para milai ase, to milabo lagibo. Bell to lagai dise de etia. Bell to fitting kuri dise. Etia itu dalibo. Itu piche te itu screwdriver para na olop tight kuri dibi. To tight kuri dia piche te hoi jaise apna fan ready. Itu clamp ase na, itu clamp to, itu wala clamp to, buji sabi, itu wala clamp to wall te eneka lagai kine, measurement loi kine, thik middle milai kine, apni la jaga kuntu jaga lagabole ase, lagabole ase, itu jaga sai kine na, eneka milai kine, dagi to loi kine, itu eneka wall te drill kuribo lagibo de, eneka mark loi kine ase na, drill kuribo lagibo. Enda korine gutka maribo lagibo de. Gutka to jane na, etu plastic la tukra ekta. Eneka thakibo, eneka. Eneka thakibo. Eneka. Screw dali kine fitting kuribo de. Screw to sabi, bhal para sabi. Screw khan to eneka tight para olop fit kuribo de, kora time te to. Etu screw to thik tight hobo lage. Screw to eneka maribi de, eneka thik thak bhal para tight kuribi, martul para mara piche te na, olop eneka screwdriver para bi tight kuri dibi. Wall fan to hoi jaise, mal ready. Etia connection dibo. Apni khan ke hawa bi khai na dikhabo, hawa to keneka ase khabole. Iman dukh kura piche te aram to hoi na nohoi.